Ahora mismo en España, el tiempo en Madrid es tendencia. ¿Por qué? Porque una dana ha puesto en alerta a la capital. Lluvias torrenciales y un desplome de las temperaturas hasta 10 grados. La Agencia Estatal de Meteorología activa avisos en toda la región, especialmente en la sierra, donde se esperan nevadas a partir de 1500 metros. Además, hay riesgo de acumulación de agua en carreteras y en el centro de la ciudad, con hasta 40 litros por metro cuadrado en una hora. Se recomienda precaución al volante y consultar la previsión antes de salir. Este episodio meteorológico llega después de semanas sin lluvia significativa, así que el debate sobre la sequía está muy presente. Mantente informado con News Ropes, lo que España busca, actualizado cada hora.